Hello guys, welcome back. This is my boy Ege Adams Link and my honorable celebrity local man. Well, guys, for those of you who were arguing that, like that actress that was saying that you can find love on Facebook, that we shouldn't be castigating those girls, Celine and Fiba, over doing hookup. Maybe they were just looking for love. Well, there is a new video to prove it, that they weren't looking for love. In fact, they were being paid to come there. There are chats and also there are videos to prove when Andrew was telling Celine, "Bring your friend when you are coming." Hi, Celine. How are you? You have to bring your friend. I see where I live now. I'm in Aba now. I live in Aba. I've got a new office here. I live in this big, great big mansion. Got six bedrooms. So let's talk before, not this weekend, come next weekend, okay? Send me some money, just get a taxi, an Uber, a Bolt. It's cost you about maybe 50,000 to come here, okay? So yeah, come stay two nights with your friend. We'll have a bit of fun, we'll sort of go out and have some food, okay? Yeah, I've got a beautiful, beautiful house now. Absolutely beautiful. It's even better than my other place. Okay? All right, girl. You take care. Bye. Bye, baby. Bye. Sorry. He said, "I live in Aba. I want you guys, I want you and your friends to come. I live in a mansion, 6-bedroom mansion. And don't worry about the food. I'm going to send Uber, a taxi to come and pick you guys. Just come, we will chill. Bring your friends so that we can have fun. The house is empty. I'm a big man over here." That was exactly the words he was using. That is Andrew himself. And the Celine posted a video. You know, he tagged the video. He said, "Enjoy your life. The life is for the living." Thank God. They don dey give am signal that time. Why e be like say some people, they walk by, they don dey talk about life and No, e just be say normally, the feelings dey always dey there, but we no dey understand the feeling. I believe the girl, she get the feeling, but she no understand the feeling. Some people, for some people, na their statements. But you, when you even dey with them, you no go reason am. Na when the thing don sup. Ah, this guy talk this thing o. So now, I think na wetin happen to her be that. She get the feeling, but she no know. You know, she no know say God is talking to you. Yeah. God is talking to you. So the thing is that, why are we troubling ourselves? Why are we angry about the matter? Why are we saying rest in peace to this girl? You understand? Because, however, you were enjoying yourself and you never told anybody about the enjoyment. Yeah. So why are we now angry? Why are we now worried? Oh, I like that your question. Pass back door. Because personally, to me, some people may say I dey harsh. I no feel any pain or any pity. Because I believe by now, all these girls, everything, they already don wise up for this kind of thing wey they find themselves. So that's why if I dey see for social media, I dey kpai kpai girls for hook up of a thing, I no dey get, sometimes I no dey even care to read. So I will just scroll past the topic based on normally I no be baby anymore. You wey don think say you don reach to do hook up, you mean say you don be adult with that. And you dey see how many, because I believe this guy, this girl, this Celine or the Afiba or Afibia. Fiba, Fiba. Fiba. Fiba husband sef don even talk for the matter. Okay. I go read wetin he talk for you so that you go hear. I believe say they don jam this kind of topic wey other girls don dey die like this before. So I don't have any pity for them. I only pity their parents. Because maybe their mama and their papa no know the kind of thing wey dem dey do. No, because some people, yeah, me and you don talk am say some parents go train their children to their best. So e get level wey e go reach, they know say you are good to take care of yourself. You get my point? So now the parent, now why I say I pity the parent be say their sweat. Their sweat. You know, imagine their prayers. Wey dey nurture baby from small. Their sweat, their prayers. Reach that level. Now you dey think of to relax yourself, enjoy the labor wey you hustle for. You come dey say something kpai. No, no be that labor. You know, I go come in between that labor, make dem also for. Okay. Because actually, for our own normal, the way they bring us up, we are supposed to grow and take care of our children. You understand? Yeah. But then again, you should monitor your own child, no matter how old it is. I know. If you know say you no get anything do it, because there are some parents, they even encourage their children to do this kind of thing. Yeah, I know. That's why I no feel like I don hear some parents talk say, I no even know wetin that guy just dey waka waka for sef. No be me dey do yahoo yahoo dey gbé for me. There plenty, there plenty, plenty like that, yeah. They talk like that. If we don talk am, parent wey we say baby of 18, 19, 20, wey you know say she never dey work, dey buy iPhone 7 for. She go even buy you gift sef. She go buy iPhone 14, come give papa, give mama. Woman go dey city, eh? You don dey born, you don dey, the siblings wey you don born, make you as a man suppose train, you go dey put am for that senior boy, senior daughter head. I get your point, but some believe say some parents still dey wey be say, yes, say they dey village, their daughter dey Abuja here, for example. Their daughter don finish school, they don try their best. Now, wetin the daughter tell am, "I'm working in so so place, I'm working in so so place." They believe say pikin wey train no dey wayward. And maybe when she dey with them, she is very responsible girl. But she come city now, eye tear, everything burst. Now, that kind of daughter, the parent go anywhere wey they dey. "Ah, my daughter." They will say, "Ah, bring your husband come on, bring your husband come on." They no know your daughter don change from plan A to plan Z. Because now, your daughter no even focus on normal work. White collar work no dey pay well now. So only wetin they need now. Also, like this girl now, if you say they go come back now, 500K. 500K. For each. Which work now you wan do for 1 month for Nigeria wey they go pay you 500K per month? So now they And that na just for like 2 days, 3 days. 2 days, 3 days, apart from small small change wey you go see dey on top, apart from the refreshment. So na easy money for them. And bro, ma tell one thing wey people no know. Anything wey you find easy to make, check it very well. Repercussion. Any money wey you dey make, wey dey very, very, very easy, check the way. Because you see, when you say Yahoo, to me, e na easy work. Because pa, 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 you don put the plus. Na plus dey work the work for you. Before you know, dollars don dey drop. Olosho, you open your leg. Like wetin my Saja talk, 20 million don drop for you. Just like that. No, Saja say you must dey give her more like 500 naira up, 500,000 upwards. Na the same thing. So na the same thing we still dey talk. So maybe na even Saja dey even listen to sef. That's why they bill that guy 500K. Yeah, I see. They don't listen to this idea. Well, see, the thing be say our parents too, they still dey contribute somehow, somehow. Yeah. Abeg, make una still take am easy. The pressure too much. If you give birth to children, and your daughter or your son dey assist, don't see it as a right. See it as a privilege. Make that pikin dey give you. Yeah. It's your right as a father to train the children you gave birth to. You cannot hide from it. You are not doing a child a favor. You are not doing a child a favor by training that child. It's your responsibility. That's why some parents, even if pikin bad, even if pikin dey wayward, you must not like a child to train that pikin. Yeah, that one is. Na you bring am come this life. He never asked you to bring him or her to this life. No responsibility. So even though that child bad, he wicked, even though even mother person sef, for sorry, even though mother person sef, you see whole responsibility of that child to teach that child, even though they sef, Yeah. to teach that child, that don't condemn that child. Even though you condemn, you condemn am as a form of advice to that child, because God go hold you accountable. Yes, now. For am. Let everybody other condemn, but you, it's your responsibility. And to train the child. Some people go see am say, some people go see am say, I dey do am a favor now. I'm doing it a favor. You are not doing your child any favor. Train your child. If your child come grow to become good, oh, thank God. Eh? You shouldn't expect anything from your child. But na religion, because of the background wey you give your pikin, now your pikin go get that heart to know say, "Kai, kai, I need to take care of my parents." My papa, my mama don try. That's why in abroad, nowadays, that orientation no dey most of their body. That's why if they are old, or they just carry them go Healthcare center. Healthcare center. We dey go there, go there. Or till they kpai for there. Or till they kpai. But yeah, we no dey get that. We still dey take care of our Yeah, how e go be, man? Say, go, how e go be? You, mama, come stay with me. Come stay with me, abeg. So that I fit take care of you. And you know, we talk about say this thing na money. Yeah. What about Sadia? What I say, Sadia? Fiba. Fiba husband said, "I am very disappointed because I give my wife everything she wants." She wants. He said, "I provided everything for my wife, Fiba. She lacks nothing. I wonder why she allowed her single friend push her into this." That is coming from Fiba husband. And okay. The interview is coming, the video interview is coming. I feel for the guy or for the man, but wetin don sup, don sup. And I know, we know say why she allow Sally, the single lady. Baba, wetin dey your eye, dey your eye. Dey your eye. Yo. E dey your eye. It's not the, don't blame, don't blame. We don talk something before. That is still the reason why. That is why the reason why. But if you talk like that, that's the reason why it's always advisable. This thing no good o. E no good to move away from your friends. It's always advisable if a woman gets married, try to shift away a little bit from your single friends. That one dey. But to me, e dey o. No be say I condemn wetin you talk o. But bro, if olosho dey your eye, dey your eye. If you're a good wife, you're a faithful woman, know how the single girl push you reach. But na nice talk you talk o. But anyhow, I see, no be say I no believe wetin you talk o. But if you no dey your eye, if she no dey her line, she no go. If she no dey her eye, she for no keep that kind of friend. Now, the issue now, based on wetin I hear, they base for Dubai. Yes, according to the Fiba. They base for Dubai. So anyhow I want to see it, they no hungry. They no dey hungry. They are kind of comfortable, even though they are not rich. They say no be even Ghana man sef. They say na two foreigner, two country mix together. Now, even though they are not rich, they are comfortable as a family. One. Number two, you know say we don talk something like that before. Say I don see Ajebo pikin wey be say nothing papa no dey give am. But he wan dey knack. But dey knack. I don see Ajebo pikin wey be say nothing papa no dey give am. But you see that your Nokia 3310, you wan thief am. But they use iPhone 15 Pro Max. So e get something wey be say if e dey in you, na prayer. Na prayer. Na prayer. So yeah, that Fiba, Afibia, or na Afiba, or Afiba, ma just say Fiba, Fiba. Fiba. Yeah, that Fiba issue. She, I believe she's doing it not because of that 500K wey they give her. Pleasure. She's doing it for pleasure. Pleasure and the fun of it. She's doing it for pleasure and she take am as tourism again, join am, because she's moving from one state to another state now. Now from Dubai to Ghana, from Ghana to Nigeria. Now, Nigeria now. From which state they move? From Lagos and where they dey? Before they go Aba. Na Lagos, na, from Lagos now. So he wan test all Nigeria states. He wan, yeah, now maybe after Igbo knack am finish, now maybe na Yoruba man. After Yoruba, Hausa. Hausa. So she's doing it for tourism and fun. Ah, even though person wan kpai, make e kpai better kpai. Make e kpai better kpai. So that they go talk better thing about you. You get one person wey say all death na death. I say, Baba, na lie. Some death dey wey be say after you die, you go regret why you die. Because your name, the way wey dem condemn your name after you go, you go say, na me be this. So man, because to me, the single girl now, she even dey like, she dey more better than the Fiba. Because we hear say, okay, now she's single, she never get any better relationship. I wan even understand why people dey trace this matter go love matter. Na, you know, na people, you know one thing. If I dey into that game, you will try defend am. I will try defend am. Exactly. That's just it. If I dey into that game, you go try defend all the whole hookup girls wey dey Nigeria, wey dem dey talk about this thing now, dem no go ever talk wetin me and you dey talk. Na the other side of you. You go come dey imagine say these people get brain at all, but no blame them. Dem dey cover the side because na the game dem dey do. But my prayer be say wey dem repent before dem use them too. Make we hear Kanayo Kanayo wetin he talk about this particular matter. Dear friends, I come to you with a heavy heart because of this sad news emanating from Aba. And I ask myself first, can you really advise this Gen Z or this generation about friendship? There's a lot of beautiful things happening on the social media, internet, and so on. But this friendship on Facebook and all other platforms, how do you manage it? A long time ago, I remember one Cynthia who was invited from Abuja to Lagos, and that was it. My boyfriend somewhere around Festac. Now we have Celine and Afiba from Ghana in Aba. That's not a good one. I don't know how what they call runs or what they call hookup and so on. I quite understand many things about the economic realities of what we face, but that cannot be equated with the cost of a life. There are human beings who are praying all over, and they can do a whole lot of things. So for those of you who make friends on Facebook, what's your evaluation list? How do you begin to make these friends? What do they promise you? May they come knock you for 100,000, 200,000? What is it? So what is your evaluation list before you come to meet a guy? I'm talking to you as a father. I'm talking to you as a family person. I'm talking to you as an elder brother. What is it that is worth all the gold in your life? That you leave Ghana or you leave Lagos, go and meet a guy in Aba. What do you know about him? It pains me and bleeds me in the heart because I have a daughter. And what will she be told before she leaves Lagos to go and meet a man in Aba? For what? For how much? Agreed that times are hard. But what is it? Hard work is what it is, whether you like it or not. Truth is bitter. But I know and I appreciate young women who work hard for their money, selling hair, selling this, getting into one business or the other, and flexing around. You go see man for Aba and all, go see man for Port Harcourt, go do this, they send you a ride. What is it? And to those of you who are praying, P-R-E-Y-I-N-G, that's what I'm saying. As men, the law will always catch up with you. Harrison Gwamnishu, thank you for doing this. But my heart goes out to the families. But we must warn. Ah, well, that is coming from Kanayo O Kanayo. You understand, it's not economy hardship. Because if na economy hardship, if person do hook up, collect 500K, you go take am do business. You go take am do something. No be to go expensive restaurant, buy expensive clothes. I don't understand why they dey put hardship join Olosho work o. It has nothing to do with it. If you all of us wan follow hardship? Because e touch me, e touch everybody. Baba, street for dey bloody. Based on my eye dey red, your eye dey red. But the hardship, everybody still dey struggle dey go. Why me I know say because of hardship, man go carry gun? Why me I know say because of hardship, man go learn yahoo work? Why some girls know say because of hardship, wey dem join the cure for Olosho? So no, no be hardship. E depend wetin dey your blood, wetin dey in you. No be yahoo yahoo, no be hardship. Wetin dey in you. Because if dem get am, dem go stop. When you are a thief, na fancy lifestyle. When you are a thief, you are a thief. And one thing wey dey cause am again, when you try to dey touch wetin your hand no reach, na problem. Because you know one thing about life na step by step. Bro, dey hustle 100K, 200K. Before you know, go enter 500, go enter 1 million. You don enter millionaire be that, 2 million. Na so you go dey go. But you see some young boys and girls. You see 20 years old boys, 18 years old boy, 19 years old boy. Wetin dem dey target is 100 million, 200 million. How? Now, from that age, you dey target 200 million, bro. No, no man. By the time you think am normally, you do wetin you suppose to do. Well, yeah, this girl, sorry to, before you end this talk. There's this girl wey die now. Maybe if they wait by now, if they check our wardrobe, don't be surprised if you get like woman hair, like maybe like six, wey be say they worth 500,000 each. So that one, you go tell me say na hardship. Only that woman hair, that six pieces, for example, you don get almost 3M. As a lady, Wetin you wan start with train wey you no go start with? As a lady, based on woman. No be women dey do Uber driver. No be woman dey go market, go see, dem dey bend that select. I get young girl wey dey do bend that select for. I just dey talk since you no fit. So on a very good day, but no, dem dey look. Well, just to close the remark, you know, you see, when I think about this whole thing, I kind of like think deeply about where all those things start from, and I think we should start readdressing ourselves. But it's too late. It's too late to do that because the world is growing so fast. You understand? It's growing so fast. Televisions, BF, movies, the way of life, the fancy lifestyle. Even the children wey dem dey born now, they grow so fast. The fancy lifestyle. You know why I say so? That is why some countries now, they must cut back those laws. We must now go back. That one dey share. That is why China now don talk say no flaunt your wealth on social media. Social media, because na part of the temptation. Because na part of temptation, may they damage the youth. Yeah. Damage the youth. Because a 16 years old boy, as early as 16, I was saying I was a useless person. Oh. I'm telling you the truth. I was saying wetin I don achieve. I was telling myself wetin I don achieve. How? At the age of 16. Based on wetin you look. Wetin their Jamaica and everything wey I look. What have I achieved? At 20 sef, I say, "Kai, my mate, 20 years old, and I still dey here." You understand? And it's not supposed to be so. Yeah. The pressure is getting too much. We have to retrace our step. That social media line wey you put now, you make a big point because, like, the time wey this guy dey free, Hushpuppi, I see, I no know any boys, but I see fit bet am say, you know how many boys join Yahoo because of Hushpuppi. And wetin Hushpuppi do, make people still dey praise Hushpuppi till now. As in, They are to the head not. They are Daddy Freeze. All of them, make dem go use one mouth take talk about, condemn this thing. Go use one mouth take praise, take talk about God, but use another mouth take praise person make get money. Because to tell you the truth, how? And people go still dey sit down and listen to them. That time wey Hushpuppi just started the reign, even me sometimes I just open Instagram. "I wish to be like this guy. I wish to be like this guy." Just be say that fear of God wey my parents don put in me from beginning, and that conscience wey dey in me, because wetin fit make you or me no put am na conscience. Everybody knew Hushpuppi was a Yahoo boy. Everybody, wetin Yahoo boy no get wey get do wey get popularity. Wey get popularity. I never see like that before. You no get work. You no, where's your office? You no get. What company do you have? Nothing. So we all know, but we won't be like am. So now, because why me I no fit be like am? Be say I still get conscience. So tey we, but some people wey no get conscience, you know how many don join because so tey we come dey defend am. Anybody wey talk say where for get money, talk say when e poor, dem no ask where for buy poor. You see video, when we come get money, you see video wey post wey we say it's a friend. Wey be Woodberry. Woodberry, they don release am. I see more than five people say, "Ah, God, wey Hushpuppi too comot o." So what do you expect? Well, so may God will help us, sha. White people really, now no be, I no blame white people. Because na our brothers sell us. Yes, so no be white people. White people had nothing to do with this. Na our brothers sell us. Na dem tell white people say so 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 village dem get resources. So so village things dey there. So so village things dey there. Black men make dem strong and women make dem strong fit work. Dem dey that village, Idumota village. Dem still carry dem go there too. So na we sell ourselves. Dem say person talk say, if you wan begin to fight for black person, you go discover say your greatest obstacle na that black person. Yeah. No be even the white person. Na so e be. Na so e be. Okay, guys, thank you very much for watching. Some boy again. I'm Sling. Catch you next time. Peace.